Totál stok raan iha Departamentu Banco de Sangue durante fulan Agostu hamutuk 635. Xefe Departamentu Banco de Sangue, Cláudio Júlio Quintão, informa asuntu ne'e ba jornalista sira tersa-feira, loron 19, fulan Setembru tinan ne'e, iha nia knaar fatin Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili. Tuir Cláudio, funsionáriu husi instituisaun barak mak voluntariamente fó sira-nia raan, liuliu husi PACS, fó raan dala tolu iha momentu komemorasaun loron referendu nian. Tan ne'e durante fulan Agostu, stok raan iha Banco de Sangue garantidu. No husi stok raan 635 ne'e, livre husi teste hotu mak foti tau iha stok. Hein de'it transfere ba pasiente sira ne'ebé presiza tebes raan. Iha mós tipu raan husi stok raan 635 ne'e mak hanesan A plus ne'e iha 154, B plus iha 130, AB plus iha 29. No tipu raan zero plus iha 322. No husi tipu raan hirak ne'e, raan ne'ebé pasiente presiza barak liu mak tipu raan O plus. Relasaun ho komemorasaun loron referendu nian mak iha instituisaun barak ne'ebé foin daudaun fó duni raan voluntariamente, liuliu husi PACS nian. Sira mak fó to'o dala tolu, ami halo loron tolu atividade doasaun raan iha ne'ebá. Ne'e mak iha durante fulan Agustus ne'e garantia tebetebes stok ne'ebé maka ita bele dehan fulan Agustus ne'e stok barak la ne'e, ita bele garantia. I kuandu la'o transfuzi beibeik to'o foin daudaun mak ita hetan mós iha fulan Setembru ne'e maka sira husi juventude Partidu Fretilin nian organiza halo doasaun raan iha Timor Plaza ne'ebá, to'o mai oin iha seidauk planu para atu kontinua doasaun raan. Maibé iha ne'e informasaun balun, sira organiza husi estudante sira ICS, ne'ebé sira organiza atu halo atividade doasaun raan ne'e iha munisípiu Likisá, iha dia 21 agora, ne'e tuir planu ne'ebé atu halo iha fulan ne'e. Xefe, husi fulan Agostu ne'e totál pakote ne'ebé ita konsege koleta no? Totál pakote ne'ebé konsege ita hetan ou ita rekolla ne'e hamutuk 635 pakote. Ne'ebé maka ne'e mai tama iha Banco de Sangue ne'e. No mós Husi ne'e hira maka ita uza? Sin, ida-ne'e mak ida ne'ebé maka ita livre. Aleinde ne'e, estudante sira husi Institutu Siénsia Saúde, ICS, organiza malu halo doasaun raan iha munisípiu Likisá, iha loron 21 fulan kotuk no tuir planu atu halo tan iha fulan ida-ne'e. Enkuantu husi stok raan fulan Agostu nian, ne'e sei garantia hela, maibé iha Hospital Nasionál ne'e, husi loron ba loron volume pasiente sa'e ba beibeik. Entaun stok ne'ebé iha seidauk sufisiente, tanba pasiente husi hospital referál sira mós transfere hotu mai iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.